parocīti. Ekaṃ ṭhānaṃ vijjati, etarakkham hoti. Ānanda, tathāgato pañcapāpikamesi kāyamaṅgehi saccena avācena appamādena mettena vācikammena cittena appamādena mettena manokammena hitena sukhena appamādena kāpuruso Upāsakā ahesuṃ seyyathāpi mayhaṃ ānando yepi te bhikkhave pavesanti anāgatamaddhānaṃ arahanto sammāsam